anui mâ tâtew chube ge railangbe, daikau tew ra lau bei ze Samrekum peruak 16 gu pedum 9 gene acheu rang ai lei. Ziemmena anui kaningbe gene mâ tâ ’nrang le dui lei. Kane Tingwang ne pe pî mâ hangge tew ’nzei gai lei, ze lei. Tingwang ne pheu mak na tatkeu lak lei kacheube gu sam ze, Samrekum gene anui du rang ai de lei. Nai'nsangne anui mâ tâ ramme ’nrang ka'nsui lei. Zai chi ’nrang lube châng gene tewphui ai ra hangge Hera dage kie ze anui kellum la leu lei. Kane Hera ne lunei bane, pa ne ’ndaikau ’nrang ai la mei kacheube chî ra hangge kellum ze pe dage neu ra kie ra. Pa ne kedâ gaibe tâ ze, tewphui ra hangge pa ne nga gai ze, bam gu lei ze, ’nnum tew lu ze anui tew la leu ra hangge Hera ne lunei lei. Zai anui lei ze ’nnum mi sing lu bui lei. Pelame Hera ne ’nrangchu gaibe pe gu tarang leine zene wangchang lak tibe kat du ga lei, wangchang kam lei. Hera ga ze miranchi ne tewphui ra hangge ka'nranbe gene Hera gu tâtewchibe ramme ze anui ringting ge anui lu tau mak ta di di de lei. Aigumbe tâtew du ze Bible ne rang ze hemeipum tâtew acheu ze ku lei. Hera ne anui hangge ’nrang gaibe, kedâ gaibe, i ka'ngkeube ringting lungchang ra hang dizai ne, chi hemeipum gu tâtew, miranchi ne ka'nranbe ze anui sau gai ra chang de lei. Chibe ziegene anui tâ ’nrangchu zene railangbe Hera ne ’ndaikau ’nrang gaibe la lau ze Hera dage neu ze kellum ra. Zai nang ringting ge pa ne tewphui gai gu leibe ze ’nnum mi lu ze tatgut ze bam ra lei.